Loron di'ak maluk sira, ha'u Efisien da Costa sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Prezidente koligasaun foun atuál prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, sei hatama karta petisaun ba Tribunál Rekursu atu haree violasaun ka lae ba responsabilidade Prezidente Repúblika tuir Konstituisaun. Liuhusi konferénsia imprensa, prezidente partidu CNRT, atuál prezidente koligasaun foun Xanana Gusmão hateten, hamutuk ho advogadu no jurista sira atu hatama asaun ida iha tribunál. Atu sosiedade ne'ebé maioria joven atu haree oinsá ba futuru, atu kaer nafatin Estadu nu'udar direitu demokrátiku. Ela, mak ne'e. Ohin ita-boot iha ida ne'ebé mak prioridade liu. Ba ami, bainhira atu hatama ida-ne'e, ami la temi ida-ne'e boot liu, ida-ne'e ki'ik liu. Tanba ida-ne'e mak ohin lakon tempu, deskreve faktus. Vários factos. Mak ne'e, faktus, ida por ida, to'o agora, sira hotu viola prezidente ninia responsabilidade konstitusionál. Hodi bele hanorin nova jerasaun para ikus mai imi mesak, imi dehan lae. Konstituisaun iha leten, konstituisaun aas liu. Ne'ebé, ida-ne'e hanesan buat ida, ida-ne'e bolu atensaun ba malu, alerta ba malu. Xanana Gusmão afirma, depois eleisaun antesipada iha tinan 2018, antes tama eleisaun, partidu Toru halo koligasaun pré-eleitorál iha koligasaun. Iha dokumentus ida ne'ebé sira bele fó provas katak iha kláuzula ida aliansa ne'e, kuandu to'o momentu ne'ebé Primeiru-Ministru pose iha loron 30 ona, akordu ne'e la vale ona automatikamente tanba iha kláuzula ida mak ko'alia mak la iha buat ida. Guilhermina Franco, Lúcia Ximenes, STL News.